Cześć kochani, tu Ewa z kanału Z Turcją na Ty. W poprzednim odcinku opowiedziałam Wam, jak dostać się z Istanbul Airport do centrum miasta. Dzisiaj natomiast chciałabym Wam pokazać jeszcze kilka rzeczy, które na hali przylotów się znajdują. Bo być może jesteście jedną z tych osób, które zaraz po przylocie potrzebuje gotówki i internetu. Są tutaj kantory, na jakie kantory zwracać uwagę, których lepiej unikać, skąd wybrać pieniądze i jaką kartę SIM najlepiej kupić. O tym wszystkim opowiem Wam w tym odcinku. Zapraszam! Gotówka to jedna z tych rzeczy, która najbardziej turystów interesuje. I wielu z Was zaraz po przylocie do Stambułu szuka kantorów, aby wybrać pieniądze na lotnisku. Są tutaj dwa bardzo duże kantory, które znajdują się po obu stronach, zaraz od wyjścia z hali przylotów. I to są takie dwa półokrągłe, świecące na niebiesko budynki. Jeden jest zaraz za mną, drugi jest dosłownie naprzeciwko mnie. Niestety to są kantory, w których kurs wymiany walut jest niesamowicie niekorzystny. Za chwilę pokażę Wam porównanie. I tutaj macie takie zestawienie, oficjalny kurs i kurs wymiany walut w tym kantorze Global Exchange. Oficjalny kurs dolara to 45,4, natomiast w kantorze na lotnisku 35,3, 22% różnicy, euro 52,8, w kantorze 41,7, 21% różnicy, natomiast funty brytyjskie 60,6, oficjalny kurs, a w kantorze 42,6, 30% różnicy. I zazwyczaj oczywiście kantory mają trochę procentowej różnicy, ale 21, 22, 30% to jest bardzo dużo. Ta różnica nie powinna przekraczać 10-15%. Ale podpowiem Wam teraz, gdzie kurs będzie na pewno bardziej korzystny. Od wyjścia, jeśli będziecie kierować się w lewą stronę i przejdziecie obok tego Global Exchange, który jest tam za mną, pójdziecie troszeczkę dalej, znajdują się tutaj kantory dwóch banków. Pierwszy z nich to Türkiye Bankası, drugi z nich to Finans Bankası. I tutaj te kursy wymiany walut są dużo bardziej korzystne. Druga sprawa to bankomaty. Oczywiście tutaj na hali przylotów znajduje się bardzo dużo bankomatów i ja osobiście polecam wypłacać gotówkę z bankomatów tureckich banków. I tutaj po tej stronie zaraz za mną znajduje się kilka takich tureckich banków. Te czerwone logo, które widać za mną, to akurat Ziraat Bankası i tam też można wymienić pieniądze. Można też zrobić przelew, ale są też zaraz obok tego banku bankomaty. Troszeczkę wcześniej był też bank İş Bankası oraz Finans Bank. Jest też punkt z innymi bankomatami, za chwilę go Wam pokażę. Od hali przylotów, od przylotów w zasadzie od wyjścia, jeśli będziecie kierować się w lewo, iść prosto, zobaczycie te bankomaty. Za chwilę je Wam pokażę. Jeśli planujecie wypożyczyć samochód, to wypożyczalnie samochodów są również od wyjścia po lewej stronie. Jest ich bardzo, bardzo dużo. Możecie sobie sprawdzić w internecie, jakie firmy wynajmują samochody i porównać sobie ceny. Natomiast jeśli przyjeżdżacie do Stambułu tylko po to, żeby zwiedzać Stambuł i nie ruszać się ze Stambułu gdzieś dalej, to ja oczywiście odradzam
wynajem samochodu, dlatego że korki są w Stambule ogromne i spędzicie bardzo dużo czasu w korkach, a poza tym odwieczny problem Stambułu to po prostu miejsca parkingowe, których nie ma zbyt wiele, a może jest ich dosyć dużo, natomiast samochodów jest dużo więcej niż tych miejsc parkingowych, i parkingi to jest odwieczny problem. Ja na przykład jeżdżąc do starej części Stambułu, do Starego Miasta, nigdy nie jeżdżę samochodem, dlatego że żeby znaleźć po prostu miejsce parkingowe graniczy z cudem i pewnie poświęciłabym więcej czasu jeżdżąc po jakichś małych uliczkach, parkując samochód gdzieś dalej i później chodząc do miejsc, które chciałabym osobiście zwiedzić. Dlatego ja zawsze wszystkim absolutnie będę polecać transport publiczny. Słuchajcie, tak jak widzieliście przed chwilą, tutaj jest cała ogromna strefa dla tych firm, które wynajmują samochody. Dzisiaj jest sobota, już teraz mamy sezon, dlatego że już jest prawie środek maja, natomiast te miejsca są tutaj dosłownie puste. Po prostu dlatego, żeby pozwiedzać Stambuł, nie opłaca się wynajmować samochodu. A co jeśli będziecie mieli dosyć długi layover w Stambule, czyli że Stambuł jest tylko waszym miejscem transferu na następny lot, a następny lot macie za kilkanaście godzin, bądź też na przykład na drugi dzień. Tutaj na lotnisku w Stambule znajduje się hotel, który nazywa się Yotel i zaraz pokażę wam, jak do niego dotrzeć. Yotel znajduje się na piętrze odlotu, więc po przylocie i po wyjściu na halę przylotów musicie udać się schodami bądź też windą na piętro wyżej. Yotel, który znajduje się za mną, znajduje się na hali odlotów międzynarodowych, tutaj w strefie odpraw z literą P. Ten hotel jest prawie na samym końcu lotniska, także trochę trzeba się nachodzić, żeby tutaj dotrzeć. Ale tak jak mówiłam, jeśli macie jakiś taki dłuższy pobyt tutaj w Stambule przed waszym następnym lotem, to warto z takiego hotelu skorzystać. A ja w opisie filmu oczywiście dodam link. Możecie sobie sprawdzić, jakie ceny tutaj w tym hotelu są. Jeśli macie w Stambule tylko kilka godzin, nie chcecie zostawiać bagażu w hotelu, niepotrzebny wam jest hotel, natomiast przed waszym następnym lotem nie chcecie spędzać tych kilku godzin właśnie na lotnisku, możecie zostawić bagaż i po prostu pojechać sobie do miasta. Przechowalnia bagażu jest po prawej stronie od wyjścia na hali przylotów, prawie na końcu lotniska, więc trzeba się trochę nachodzić. Ceny nie są złe. To 270 lira za bagaż podręczny na cały dzień albo 550 lira za większy bagaż również na cały dzień. Chyba najważniejszą rzeczą, jaka będzie wam potrzebna zaraz po przylocie, to będzie karta SIM oraz internet, bo chcecie przecież bezpiecznie dotrzeć do swojego hotelu i od razu zacząć zwiedzać to piękne miasto. Tutaj na hali przylotów znajdziecie bardzo dużo różnych firm, które będą oferować wam karty SIM oraz pakiety z internetem. Najpopularniejsze tureckie firmy to Vodafone oraz Turkcell. Ja przeszłam się do takich biur. Za chwilę pokażę wam, jak wyglądają pakiety oraz karty SIM. Jeszcze tylko dodam, że karta SIM dla turystów automatycznie wygaśnie
po 90 dniach. Dla porównania w opisie filmu podam Wam również linki do stron internetowych właśnie tych operatorów Vodafone oraz Turkcell, żebyście sobie sami mogli zobaczyć, czy lepiej opłaca się kupić taką kartę na lotnisku, czy też w mieście. Osobiście polecam Wam kupić kartę eSIM jeszcze w Waszym kraju. Są różne karty eSIM, które mają tutaj pokrycie w Turcji, na przykład LLO albo Holafly i nie jest to film sponsorowany, a szkoda. Dlatego po prostu porównajcie sobie ceny. Ja Wam przedstawię za chwilę taki zrzut, w którym pokażę Wam ceny właśnie z dzisiejszego dnia z lotniska oraz dla porównania oficjalne ceny w sklepach gdzieś tam w centrum miasta, a Wy sobie po prostu porównajcie, czy bardziej opłacać się Wam będzie kupić kartę eSIM, czy też fizyczną kartę SIM tutaj już na miejscu. Jeszcze tylko taka krótka informacja odnośnie karty eSIM. Pamiętajcie, żeby tą kartę aktywować jeszcze, jak będziecie mieli internet. Możecie to zrobić tuż przed wylotem z Waszego kraju, żeby po prostu nie tracić tych dni ważności karty. Natomiast jeśli zapomnicie tego zrobić, słyszałam, że tutaj na lotnisku są punkty Wi-Fi, ale tak naprawdę nachodziłam się trochę i tych punktów nie znalazłam. Być może po prostu ich nie widziałam, także tak, żeby po prostu nie ryzykować, lepiej jest aktywować tą kartę eSIM przed wylotem. Słuchajcie, no udało mi się w końcu znaleźć ten automat z bezpłatnym internetem na lotnisku z Wi-Fi. Wszystko, co musicie zrobić, to wybrać opcję języka i zeskanować swój paszport. Wtedy dostaniecie taki mały wydruk z instrukcjami, jak połączyć się z internetem, a gdzie on się znajduje dosłownie naprzeciwko wyjścia numer 13. To wszystko, kochani. Mam nadzieję, że informacje, które pokazałam w dzisiejszym odcinku, okażą się dla Was przydatne, pomocne. Tak jeszcze podsumowując, pokazałam Wam, których kantorów na lotnisku unikać, skąd najlepiej wymienić pieniądze, skąd najlepiej wybrać pieniądze, z jakich bankomatów tureckich banków. Pokazałam również pakiety internetowe oraz ceny kart SIM, które można kupić tutaj na lotnisku, gdzie można wypożyczyć samochód, gdzie można przechować bagaż oraz gdzie znajduje się hotel, czyli hotel lotniskowy. Jeśli planujecie podróż do Stambułu, jeśli planujecie pozwiedzać to piękne miasto, zapraszam też do oglądania innych moich odcinków, w których zabrałam Was do najważniejszych atrakcji i miejsc turystycznych Stambułu. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, czy macie jeszcze jakieś inne praktyczne pytania i oczywiście bardzo chętnie na nie odpowiem. Żegnam się, do zobaczenia, pa pa.